kopi, aku minta kopi ya. Ya. Kapus. Ini kan sedikit. Coba. Yuk. Mau ada yang semua betul. Kembali kita makan itu. Iya, tuh nggak ada kaya, makanya ini kayak lagi. Tuh kita sampai teman-teman. Tahu masih tinggal ada yang
kurang. Kenal bang, ada nggak? Bagusnya. Di kau itu. Yo ada ya, kalau utuh. Saya goreng teh pegawaian si lain, yang diceritakan pegawaian si Awung. Ada sih. Kabau tuh itu teh kasih ya gitu. Rem teh tiba lagi. Bukan teleponnya, kapasitor yang hidung tadi. Nah kantong, sitor. Aku. Kan tadi teh di itu dua dah di itu kan. Kamu? Bagus lah sudah.
Mantap bro. Yes, pintar kali. Saya balik ini. Balik ini kayak gitu. Nanti ngangkat. Berarti lah merem kayaknya tuh itu kudu kayak itunya. Itu kudu kayak itu salah yang berarti masa iya. Asal urus berapa ya gue sih Tadi itu kunci T yang orang kunci 12 kunci 10 tinggi apa rekam budak detik sedetik atau mereka
Leungeunna. Lain lagi jeung beungeutna keur nyerpis budak leutik. Cina kadi jeung kadi kan lain. Busana kana kantong keur ngadi. Direkam budak leutik. Geus direkam mah kada kahanap deui ka dieu. Pada Direkam jadi hari itu budak leutik ngerekasep. Tonton deh. Ngerekasep. Ini anak kecil lagi nyerpis mesin cuci. Anak kecil pintar sekali nyerpis mesin cuci. Dan akhirnya bagus. Terima kasih. Jangan lupa subscribe di YouTube-nya tutorial servis HP dan lain-lainnya. Terima kasih. Semoga bermanfaat buat agan-agan semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.